Bonjour tout le monde, وشاكم j'espère qu'on va bien. Alors, نكملوا في la série تاعنا تاع les préparatifs تاع رمضان. La pâte à filou. Alors, درت لكم la recette des impératifs parce que نسحقوها في les salés ونسحقوها pour les desserts sucrés تاع رمضان. Vous allez voir, c'est très facile à faire. Personnellement, je préfère toujours comme d'habitude fait maison. Alors, fin de la vidéo, vous allez voir étape par étape كيفاش ديروها, كيفاش تخرج لكم هايله très fine, transparente وتانيك نوريكم comment la conserver. Alors, نبداو les étapes de la recette. Alors, pour la pâte, نسحقو 500 g de farine, une cuillère à café ماشي معمرة بزاف تاع الملح, 50 g d'huile, une cuillère à soupe de vinaigre blanc, une cuillère à café de levure chimique. وهنا نخلطو مليح. ومن بعد هنا on va ramasser la pâte بالحليب. alors هنا la quantité على حسب la farine. نتوما حتى la pâte تاعكم تحكم روحها وتجي bien souple bien malléable. بعد هنا il faut la pétrir pendant 10 minutes. Et voilà, 10 minutes après, la pâte va être bien souple. Donc on va la diviser en 10 boules. نحطوها sur une assiette plate ونغطوها bien sûr باش ما ديش هذيك لا كروت من الفوق. ونخلوها تريح pendant une demi-heure. En même temps, dans une assiette, on va tamiser 200 g de maïzena ou 100 g de farine. مور كي ريحت la pâte pendant une demi-heure, دوكا ناخدو une boule, نحطوها في la maïzena ou la farine sur les deux côtés. ونحلو بالغولو à pâtisserie d'une manière uniforme كيما راهو يبان. دوكا نحطوها de côté. On attaque la deuxième, on fait la même opération. نجوزوها المايزينا ولا فارين, نحلوها. نحطوها فوق لا بروميير, مي قبل لازم نديرو المايزينا وفارينه من الفوق. نزيدو لا troisième, نجوزوها المايزينا ولا فارين, نحلوها بيان. on farine la deuxième ونحطو la troisième فوقها ونكملوها هكا حتى la cinquième. Alors هنا j'ai réparti la pâte en deux. نخدمو 5 ما نديروش 10 على جهه. انا نوريكم كيفاش نديرو بلي 5 بول وبعد نتوما تكملوا الخمسه الاخرين لا ميم شوز.
Et voilà moi qui كملنا هاد l'étape دوكا نحطها au centre du plan de travail ونحلو bien à l'aide d'un rouleau à pâtisserie كيما راهي تبان في لا فيديو. Et voilà, on a fait la deuxième étape. Maintenant, une dernière étape pour classe. Donc, on va les séparer une par une. Entre chaque couche, on dira maïzena avec la farine. Le mélange les وجدناه. كيما راهو يبان. Et voilà, donc on va attaquer la dernière étape. تاني كنحطوها au centre du plan de travail ونحلو بالrouleau. هنايا la dernière étape نحلو bien comme il faut. ما تخافوش ما يسرش, vous allez voir ça va se détacher très facilement. هنا نحلو bien de telle sorte باش la feuille تاع la pâte à filou لازم تكون presque transparente كشغل ان drap ولا ان لانج, ولازم يديكم من تحت تبان نتوما تعرفوا بلي حليتوها bien comme il faut. Et voilà, je les sépare pour une dernière fois. C'est bon, donc كملنا la pâte. Donc نوريكم برك comment l'emballer. Voilà, شوفوا كيفاش نسيباريهم facilement. شوفوا les feuilles كيفاش جاونا bien transparent وما يتقطعوش. Alors pour l'emballage هنا نسحقوا papier film. هنا كان يمباليهم directement يروليوهم directement ويغطوهم بالبابي سيفوريزي. انا معليش par sécurité ندير البابي فيلم à chaque fois. ندير بابي فيلم نحط لا فeuille تاع لا بات فيلو ومن نحط بابي فيلم و جو لي زومبال 5 par 5. درت 5 نمباليهم و5 الاخرين نمباليهم وحدهم. ومع الاخر قاعدين نغطوهم مليح بالبابي فيلم. علاش نغطوهم بالبابي فيلم؟ باش ما ينشفوش, باسكو كان ينشفوا يتفتوا. alors on les enferme bien comme il faut. et voilà, la pâte elle est prête pour être conservée في الكونجيلاتور. اذا حبيتوا تستعملوها dans les 2 jours تقدروا تحطوها في الفريجيدير. alors فريجيدير نقولوا تشد 2 jours. Au congélateur, il n'y a pas de problème. Au congélateur, elle se conserve très longtemps. Et voilà, كملنا la recette تاعنا. Alors, هاد la pâte, elle est très utile في رمضان. Justement, علاش لكم قبل ما يدخل رمضان باش تسيوها وتوجدوها واللي يحب يكونجليها à l'avance. Voilà, j'espère ما يعجبكم les recettes que j'ai sélectionnées pour vous pour le début تاع رمضان. إذا عجبكم bien sûr les recettes, un petit like, ça me fera très plaisir. Si vous avez des questions ou vous avez des suggestions ou là, اكتبوا لي في les commentaires, je vous réponds tous. نقولكم portez-vous bien ونتلاقاو ان شاء الله dans une autre vidéo. Au revoir les amis.